Barbès. Un héron, Claude César, celui. Un barbare a fait une chanson pour toi, daigne l'entendre. Tu fus jadis toi-même un joueur de sitar, applaudi pour ses chants héroïques et tendres. Dois-je te faire rire ou te faire pleurer? Toujours un rire vain succède aux larmes vaines. Pour commencer, comme Terpnus fut frappé par 3 fois l'or flétri de la lyre romaine. N'entends-tu pas, du fond de ta torpeur farouche, attentive au petit bruit du sang dans ton cœur, le battement du cœur d'amour frappait ma bouche, les syllabes tombaient avec des sons de pleurs. Joyeuse ou triste, hélas, notre âme meurt trahie. Reconnais-tu le rire et le sanglot des cordes, César adolescent qui fuyait les discordes et qui faisait rêver les filles d'Achaïe? Ou Jupiter d'Orphove au seuil du Capitole, entends-tu, vers ton socle incendié de fleurs, monter, comme vers le soleil la voix des folles, les hymnes des mignons et des gladiateurs? Lève-toi, réponds-nous dans les pourpres latines. On acclame les chars et gaspille les vins, les sables amers qui brûlent les narines, aveuglent l'horizon des calandres de juin. Le plus cruel destin, plus beau que la mer, tu pleurerais sur le sépulcre vide de ton cœur, si les doigts des froides Eumenides du dégoût ont blessé l'arbre de tes nerfs, si l'offense te laisse une trace éternelle, comme le souvenir du meurtre dans l'acier, si, sur les hausses amers, le goût des pleurs se mêle dans le creux de tes mains aux sanglots du glacier. Lève-toi, l'air est jeune et l'eau brille de brise, et les chants de jadis soupirent dans l'écho. Ceins-toi d'amour ardent pour ceux que tu méprises. Le monde est tien, comment peut-il n'être pas beau? Ton rire impérial sonne parmi les traînes, de la mort attentive au geste de ta main. Les panthères, lapant la pourpre des arènes, brillent sinistrement dans le soleil romain. Le cortège pompeux des époques tuées, des autrefois santes et sans étonnement, avec ses chars traînés par les prostituées, dans la nuit de mon cœur défile gravement. Trapons notre néant dans le mépris des rêves, nous avons trop souvent sangloté vers l'azur. L'universel silence et le pardon du lièvre, la vie est le moment d'une ombre sur un mur. Réveille-toi, Arnaud Barbès, réveille-toi. Comment peux-tu te croire Dieu, toi dont la vie épuisa dans l'horreur d'une seule agonie tout son trésor d'amour, de douleur et d'effroi? Mais le premier accord s'est rompu dans un rire grave au fond de l'abîme des temps, où le nom de César et le nom de l'Empire sont des feuilles de cendres emportées par le vent. Sans trop t'aimer, sans trop te mépriser, je foule les traces de tes pas sur le chemin des jours. Toujours le même amour qui sanglote et recoule, et les mêmes adieux et les mêmes retours. Toujours les mêmes chants, toujours le même rêve, inlassable, consacre la même beauté, chef-d'œuvre nouveau, strophe imparfaite et brève, au poème sans fin de la vie ajoutée. J'ai besoin de scruter l'horizon des demain, les longs jours sans pensée en face de la mer, le présent dont déjà nous sommes orphelins, les souvenirs saisis par les glaces d'hier. Le désir de pleurer, le besoin de battre, les ongles du supplice aux mains de la pitié, le cœur de l'histrion devenu son théâtre, la moitié du serpent cherchant l'autre moitié, le flux et le reflux des flancs et de la gorge, l'insupportable pouls qu'on voudrait arrêter, et dans son propre cœur le bruit des 1000 forges, du remords, de la peur et de la cruauté. La douceur qui détruit, la douleur qui répare,
l'équilibre du mal que l'on ne peut saisir, le combat du cœur triste et de la chair barbare, l'inassouvissement penché sur le désir, au croisement de nos vieilles routes lassées, comme jadis, l'ennui, le berger maigre et noir, rassemble ses troupeaux de sinistres pensées et les chasse en sifflant vers son rouge abreuvoir. Mais le temple est désert, les flambeaux sont éteints, l'écho n'a plus de voix pour les strophes antiques, une atmosphère hostile étouffe les cantiques, et la mer elle-même est veuve des lointains. Tout est triste et petit, le chétif poète n'ose plus demander au faux César drapé, dans les plis chrétiens des toges de la paix, le sang qui rajeunit les pourpres de la fête.